Kardom don marli, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom a-channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen pini a-video lethot ta nanglitum thumbnail mate title along theklongpo, lason thakthaksi neli laso video along ta nangthan pachini-ikpo nanglitum aphan. Lasi nanglitum video kecheng pen kejut an langoi, lalo pulote nanglitum chinipo. Lapen video chengche aphrang aphrang nanglitum la non neli channel Karbi Teach 2.0 alongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe pu ketok doji, la subscribe pu adim bernon lapen la bell arjan ta berponnon, lalo pulote mo non phit kaprek kaprek neli update le van sitame nanglitum a-mobile along nangle daprangji aphan. Lapen pini a-video abangke nanglitum IAY mate PMAY lahai hui along nanglitum amen doma ave ma, akimi 2021-22 along nanglitum amen doma ave ma lapen komat ma amen si kedo ma, lahai hui kosonsi kelang thekji ma mate kachini ma pu laso aputhaksi neli pini abang thanpon-ikpo. Lapen nanglitum laso video jongsi kelang pen ning dok lapen ning sam pulote nanglitum share-iktha. Lapen like, comment haihui abang ta la nanglitum tingnenedet kemepo. Lapen kaike ason non nanglitum la intro asapso lang-ik pen video abang le chengponphit lonang. Tangte nanglitum la intro abang lang-iknon. Neli ladak kaike asonsi la Chrome browser along damlepo, mate Chrome browser pensi neli open-ikpo. Lasi nanglitum a-mobile along ta Chrome doji, lason a-browser abang doji, lasi nanglitum ta Chrome pen dam-ikdetnon. Lapen nanglitum la search or type web address pu along nanglitum la ketok tok mate kiri adim along nanglitum dak ber-iknon. Dak ber-ikdet pen nanglitum PMAY ason report pu ber-ik tame lapen laso video description along neli link pidetpo, la link along pen nanglitum direct damphit tame lo. Lapen nanglitum athengno lason interface abang che-open po, la open det pen nanglitum la, nanglitum mobile along la desktop size abang nanglitum dak ber-ikdetnon. Mate lason dak tick mark pidetnon. Tick mark pidet pen nanglitum athengno lason che-open lepo lapen desktop size pulote nanglitum la picture arjan haihui abang nanglitum klardak pen theklong lokpo. Lapen lason interface nangklangdet pen nanglitum kedam ning abangke la athak theklongji nanglitum la About Us lapen la Our Shop pu tok doji. La Our Shop pu. Laso adim nanglitum ber-iknon. Berdet pen aphi lason interface nangklangthupo nanglitum athengno. La data entry lapen report lapen FTO tracking, e-payment lapen performance index pu lason doji. Lasi nanglitum abang la report pu ketok adim, laso adim abang nanglitum ber-iknon. Dak ber-ikdet pen nanglitum athengno ako kaprek a-page che-open lepo. Mate dak arjan kaprek kaprek nangklang-ikpo. Lapen nanglitum la A number along doji physical process report, lapen B number along doji financial progress report, lapen la C number along abang social progress report, lapen D number along abang GIS report, lapen E number along abangke SECC reports, lapen la F number along ke EFMS report, lapen la G number along abang convergence report, lapen H number along abang social audit reports pu tok doji. Lasi nanglitum abang lahai hui kaprek kaprek reports nanglitum lang lang pulote lahai along pen langme, la athak dothai po ladak. Lapen neli abang non nanglitum non abang kedam nangji abangke nanglitum la video abang thanthepin pen langbomnon, neli nangthanpon-ikpo. Lasi non keberdam nangji abangke la H number along social audit reports pu la ketok doji, aber 1 number la beneficiary details for verification pu doji, laso adim abang le nanglitum ber-iknon. Dak ber-ikdet pen lason interface nangklang-ikpo nanglitum athengno selection filters pu doji, laso aber la select select pu hini doji. La aphrangsi nanglitum la athak select adim bernon lapen nanglitum dak state along pen nanglitum chongvaipon-iknon. Neli dak Assam chongvai-ikpo. mate neli la demo aphansi nangchepaklang chot. Lapen Assam selected pen aphi la ako la aber dolang. Neli nangpaklang pon ikpo la aber. Ladak ako nanglitum select damnon district, koso district pen ma. Neli dak ene demo aphan Karbi Anglong seta lapen kaprek kaprek adim apot ta neli nangpaklang ikpo lapen Karbi Anglong dak district abang selected pen aphi nanglitum ako la aber select pu dothupo, la select along nanglitum dak pen constituency abang chongvai ik nangpo, dak kedo Amri, Bokajan, Chinthong lapen Howraghat, lapen Langsomepi, Lumbajong, Nilip, Rongmongve, Rongkhang, Samelangso, Socheng lahai hui do. Lapen neli non la ene demo nangpaklang aphan chot neli isi ma isi abangke neli dak pen ingvai ponpo. Neli dak example la Nilip along ber ikpo. Nilip area pen. Lapen dak berdet pen aphi ako la aber do, select pu dothulang, la select thu nangpo, laso adim ber thu nangpo. Lapen dak panchayat jongsi do pulote panchayat amen nangcheklang, lasi dak panchayat avedet si la no panchayat dokoklo. La no panchayat abang nanglitum select ponnon, laso aber ako la select pu nanglitum thek pon longlang. Ladak abang nanglitum dak mane aningkan abang chongvai pon ikdet nangpo. 2021 ma 22 ma neli example aphan dak 2021-22 neli dak chongvai pon thulo. Laso aber ako nanglitum dak pen select pu tok dothulang. Dak la aber abang ako dak pen select ponnon, nanglitum pi scheme ma dak pen kelangji Pradhan Mantri Awas Yojana do lapen IAY new construction do, lapen all central scheme do, lapen primitive tribal group 17, 18 lason do, lapen all state scheme do, lapen Adim Janjati Awas Yojana pu do, lapen additional houses pu do, affected by LWE pu do, Atal Bandhkam Kamgar Awas Yojana Gramin pu ta do, Baba Saheb Bhimrao Ambedkar Awas Yojana pu do, lapen dak lason scheme amen do-o. Dak nanglitum chongvai pon detnon koso scheme pusi kelang ma, do ma ave ma amen. Labang nanglitum neli dak non Pradhan Mantri PMAY. La PMAY abang amen do ma ave ma pu neli dak check ikpo. La ene demo aphan chot lasi. Lapen lason dak pen nanglitum scheme abang select det aphi nanglitum a-mobile along sitame la captcha abang lahelo. Dak la plus minus do lapen kaprek kaprek dak number haihui do. Lasi nanglitum a-mobile along koson ma do, jongsi minus do pulote minus noi lapen answer ko-an ma kelong la ber type captcha pu do, dak ber iknon answer kelong. Lapen plus pu sita nanglitum plus pen ko-an ansi answer long ma laso adim nanglitum tok pon iknon. Lasi dak neli abang non dak minus na nangcheklang. Dak 79 pulote 40 minus pulote dak 39 an do. Lasi neli dak non dak answer abang ber pon ikpo lapen nanglitum answer berdet pen aphi la submit pu do la ber, la submit along ber iknon. Submit along berdet pen aphi nanglitum la report abang dak nangcheklang ikpo. Sorry, dak invalid captcha lo. Neli dak minus abang ke chokchedetlo. Lasi non dak 60 pen, jong 85 pen 60 damlo pulote nanglitum dak ko-an lo dolang, 25 dolang. Neli ako same process dak ber pon thupo. Lapen lasonsi nangcheklanglo dak HS Rural Housing Report abang data not found, mane avelang, data thang avelang pusi nangcheklanglo. Lapen neli non dak example ako 2020 lapen 21 aningkan apot langpo lapen dak Pradhan Mantri Awas Yojana lapen dak 50. Captcha abang la chelarvoi titi, lasi captcha abang nanglitum dak pen minus plus kori pon na lapen dak lason nangcheklanglo ya. Dak neli pen la 2020-21 la Pradhan Mantri Awas Yojana la amen kedotang, kedo atum an dak details abang nanglitum lason nangcheklang thailo dak yo. Lasi nanglitum ta check dam tame. Lapen nanglitum la PDF system le nanglitum dak pen download ta download me, lapen download Excel lahai hui de tame. Neli example aphan neli dak PDF file abang neli download po, lapen neli laso details abang neli non nangpaklang ikpo nanglitum aphan. Neli ladak drive file abang, yo lason nangcheklang ik-etlo, la 2020 lapen 21 along amen kedo atum anlo dak. Lahai hui helo amen, neli dak details an nanglitum mo download ra nanglitum lang me. Lapen koson ningkan pen kan ansi dak tangka lahai hui nangchethap ma lahai hui ta a-date do thaipo, lasi neli la example yo, la last amount transfer to 25/12/2021 chuninglo, la last December 25 malom si ladak poisa abang thaplo abang by mobile app. Lahai hui nanglitum dak pen check pon me. Lapen non akimi jongsi amen dolo pulote nanglitum amo ason la neli dak arong amen mate district amen lahai hui dak pen la lang pon ra nanglitum lang ik tame mate check ik tame. Lapen neli non dak ini Amri mate Howraghat, Howraghat example neli Howraghat lo select pon lelo, lasi dak no panchayat. Lapen same process lo, lasi first pen chinine pulote dak state select paphrang lapen district, lapen district selected pen aphi koso constituency ma, lapen panchayat do ma ave ma, lapen dak aningkan lapen dak scheme amen abang nanglitum chongvai pon iknon, lapen ladak plus ma minus ma ko-an ma do lahai hui nanglitum dak ko-an si answer long ma, laso answer abang nanglitum la type captcha pu adim dak tok iknon, lapen tok ikdet pen aphi la submit pu do, la submit along ber iknon. Lapen non dak neli dak 70 pulote dak 19. Neli dak ini demo aphan si nangpaklang ikchot, lasi ako non nangpaklang pon thu lepo bateng si. Lapen ladak ta lason thakthak si chevanglo ya. La Pradhan Mantri Awas Yojana along abang PMAY, laso scheme kelong abang chun, mane 2020 lapen 21 aningkan apot. Lasi dak amen do bang kethom vet bon. Howraghat pen Khokhan Das lapen Bikram Kisku, dak neli amen abang la-an mention ponpepo. Lapen ason thakthak si nanglitum nangli methang methang constituency lahai hui dak lang pon me, bang ko-an si do ma, lahai details lahai hui nanglitum lang pon me. Lapen neli non example ako Bokajan la last lo neli. Lapen dak ta no panchayat lo. Lapen same lo scheme amen abang dak Pradhan Mantri Awas Yojana si neli abang kopilo select ponlo, lasi dak answer abang la 55, 60 minus 55 pulote nangli dak answer abang 5 lo, lasi nanglitum submit noi. Sorry, enter ke, 90, 100, 124 captcha. Lason lo chelar ponverpo captcha abang. Lapen ladak ta do-o ya amen ya. Lasi dak ta bang akhei angse Karbi atum abang theklong abang ekom. Na Bokajan pen abangke. Lasi nanglitum lason thakthak si dak pen lang pon mepo, la scheme amen dak do-o, lasi koso scheme along si kan-an ma, non akimi do ma ave ma, 2020, 21, 22 do ma ave ma, lahai hui nanglitum dak pen lang pon ik mepo. Lapen nanglitum laso video kelang pen chinipo mate thekpo pusi neli ning chethelo. Jongsi nanglitum laso video kelang pen ta nanglitum jiso problem dochet mate thekthe nane do pulote neliphan comment along sitame nang-arju ik tame, lapen WhatsApp hui, haihui along ta nanglitum nanghumri ik tame. Laso video la description alongsi neli links tame pithailo, lapen contact info anta neli hadak pithailo, hadak pen damra nanglitum nanghumri ik tame. Lasi neli la video pajutji aphrang aphrang nanglitum aphan lamthe isi la non kelangbom la ne Karbi Teach 2.0 alongsi nanglitum subscribe krelang pulote subscribe iktha, lapen bell arjan ta ber ikdet tha, lapen video ta langmesen pulote nanglitum share pon iktha, lapen like, comment haihui abang tingnedetsi kemepo. Lapen mo pini a-video along abang la-anchot lo, lasi mo next a-video along le chetong thunang. Tangte dome thakme kadokave ta, kardom.